खुरुमजरी SKTV न्यूज़ पु येंगबिरिबा ख्वाई पुमनमकपु ओलिविया तखेलंबमना ताराम नोकजरी अहानबदा मरोइबा पाउसिंग पिजरी Israel amasung United States na ngarang Iran da chatharakhiba air strike da Iran gi supreme leader Ayatollah Ali Khamenei laikhidre hairi amasung state asida mayai kabani sagi potlam kaya laloni tik tawriba mafam sing lengak na red zone oina lauthokadabani haina Kabui Union Manipur na taksilakhi Hauzik Pau Sandong Pizari Israel amasung United States na ngarang Iran da chatharakhiba airstrike ta chahi kuntra hena Iran bu hai humduna palakhiba supreme leader Ayatollah Ali Khamenei laikhidre haina Iranian TV na confirm tawkre Masagi chahi kun marfuga taruk suraba Ayatollah Ali Khamenei laikhidabagi wafamasi Iranian TV na confirm tawdringi mamangda United States of America gi President Donald Trump na Israel amasung US ki apunba operation namada Ayatollah Ali Khamenei hard kre haina laukthokpa laikhrabani Amaromda Iran gi supreme leader Ayatollah Ali Khamenei laikhidabagi awaba fongdokpa oina Iran da numit nifuni public mourning pangthokpa galoinana chayola machupna suti laukthokre Laikhidraba Ayatollah Ali Khamenei na Iran bu chahi kuntra hena hai humna palamba sina malem gi oina khwaidigi sangna leibak amagi luchingba oibagi mingthol phanglibani Iran gi theocratic system da supreme leader haiba sina leibak adu gi ranking da president parliament amadi judiciary dagi hena chawi Iran gi armed forces singasi Khamenei gi makhutta leibaga loinana judiciary gi makok thongba mahakna hapangami masida sunatana Iran gi media maruoiba security agency sing mahaki makhutta leibaga loinana elected officials sing lokthokpa sungami kumjaing nisingam ga chamapan kuntra mapan da Iran gi northern city Mashhad ta pokhiba Ayatollah Ali Khamenei asi kumja inglisingam ga chamapan humfutara mapan gi revolution da maru eba thodang lokhe madugi matung kumja inglisingam ga chamapan marifu ma thoidagi kumja inglisingam ga chamapan marfu ga mapan fawba Iran gi president oiringai amadi supreme leader oidringai matamda Iran amasung Iraq ani gi marakta akan balan soknakhi Panbayabadi mamang chahi gi December gi tang kun nipan dagi merchant singna Tehran gi Grand Bazaar da Ayatollah Ali Khamenei gi mayokta akan ba khongjang sangsin bahauke khongjang adu chawthoraktuna Iran gi tongan ba mafam kaya da su sandokhe miyam gi khongjang adu United States of America gi President Donald Trump na angamba thakta mateng pangani haina lautokpa su laikibani adumak pu khongjang loising adu akan mamong da Ayatollah Ali Khamenei na power na namthakibani State asida mayai kabani sagi potlam kaya lalon itik tawriba mafam sing lengak na red zone oina lauthokadabani haina Kabui Union Manipur na takselakli Hiramasigi matangda Union asigi President Dr. K. Hira Kabui na thadorakpa cherolamana hai haukiba numit kharani gi mamangda Imphal International Airport tagi drug sing fagat pangamkhi hairiba drug sing adugi khongul liba oina mamang tha February gi tang kun taret ki numidang pung taret rom tabada Lilong Yangbi lekai da leiba masagi chahi kun taruk rom suraba Muhammad Sabir Ahmad Kawa miyoi ama NCB Imphal Manipur Police Commando amadi Lilong Police ke personal singna faba changkhi adubu mafam adugi miyam hauraktuna mara leiba miyoi adu kan khatpadagi police ka muknakhi asigumba thogdogasi handaki asina hanba natte mamangda su kayarak hana thokiba laikre drug kamari leinaba case ta police ki mateng pangbagi mahut drug lalon ba miyoi sing saugat bahaiba si lobu singna bani sel tana na bahot na bada khunai si muthat na bahot na badi langani maramaduna drug karbar tawriba khul sing Manipur lengak na red zone oina laukthokuna drug free ohenna na bahot na gadabani red zone gi mafam da leiriba miyoi sing changthok changsen tawbada ningthina check tawgadabani haina cherol sina makhatari Tongan ba mayai kaba drug ka konana Churachandpur district tagi nupi ama Manipur police na fagat pangamde hairi Police na phongdorakhibada Churachandpur district ke John Veng dagi Chumlianding chahi yankhai taruk hairiba nupi asi mamang tha February gi tang kun tareta Churachandpur district ke Churachandpur police station na konba
YPA lambi gi kanan veng da leiba mahaki grocery shop tagi heroin powder masung WY tablet ka konana fagat pangam ki Mangondagi soap case manga da haplamba heroin powder masung WY tablet kg manga makhairom fagat pangam kibani masigi mathakta chaka ani panba gari amagal mobile phone amaga su recover tauki hairi Mayai kaba nisa drug kilalon itika chenari ba wabagai AC gi hanigi MLA social boycott taure makata na mikhal thengna basu yaroi haina KCP PWG na kan bawa fam thamlakli ngasi lona thingkraba lalhonglup kanglaipa communist party PWG MC unification gi PRO chingkhai ngan bana khujek piduna thadorak pacherol magi matung inna KCP PWG KCP People's War Group lubasigi luchingba lamyan ba khuman amadi poirei gi luching makhada nisa thingna ba hotna ringai charekta wabagai AC gi hanagi MLA Muhammad Fajur Rahim na politician oibigi khudong chaba lauraga magi manaw nupa chesham Hefajuddin ga loidanaga drug yonthok yonsin gi lalon itik tawduna lakhi Muhammad Fajur Rahim gi manaw nupa Hefajuddin haukiba kumja inglisingani ga kulhumdoi gi July 19 da mahagi gari Maruti Swift Desire registration number MH02CP0942 da lupa crore mangagi drug purambagi faraba matung NDPS Act ki section 21C 22A amadi 29 ki makhada Assam gi Karbialong ki additional district and session judge Dipuda case sathaduna leibani MLA Muhammad Fajur Rahim na drug ki business tawraga khunai asigi na harol kaya hatok na bahonari mahaki anekpa Meghalaya gi Rajabala dagi Mirajul Islam kauba miyoi amabu mahaki ambulance registration number MN03C0037 da lupa crore tara mari rongi oigedaba drug pubada Guwahati gi city police na fakhe Muhammad Fajur Rahim na lupa crore tara mari gi mamal oigedaba heroin gram chani ge supna tarera madi kg mari 10.9 gi oigedaba yaba tablet ising yankai Manipur dagi Meghalaya Assam faudana puraga Bangladesh ta punana bahotnabada Guwahati police na Guwahati dagi faki bani yamna ngaglibadi lupa crore tara mari gi drug ka konana Guwahati da faraba ambulance adu kumja inglisingani ga kunmathoi gi me kunmathoi da Imphal gi Congress office ta pangthokiba India gi hanagi Prime Minister Rajiv Gandhi leikidabagi kuntrarak suba ningsing thoramda CLP leader K Megachandra MPCC gi president Okram Ibobi ga loinana atai luchingba kayana sarugya COVID-19 ga mari leinana wabagai AC gi miyam gi ana layeng da mating oinana ba ambulance ne Masigumba drug ki business ta chenari ba Fajur Rahim bu Congress ki President Okram Ibobina matik chaba thabak laukhatpagi mahut hauzik fawba saugatuna thamlaga magi machanupa khangabog AC gi MLA Surja Kumar Okram gi babu parada leiba lenga ki quarter ra lotlaga thamliba sini ngasi fawba loop asina drug ka mari leinaba miyoi amata lemna thade aduga tungdashu drug ka mari leinaba lalon itika mari leinaba amata lemna su tokloi kanglei miyamna su masigumba drug ki business tawraga Naharol Singh Manghan na bahonariba sidagi Jackson Biu Haina KCP PWG na fongdorakli Yausang kumai hasi mayai kaba drug amadi sana yunai bagi kumai ohen bagi mahud sana khona bada pukning thaugatuna tinjang kaijang da bakunai ama semada thodang lomina si haina MSF na apel chawrakli Yausang kumai na lakpada Manipuri Students Federation MSF ki publicity secretary na thadorak pacherola hai lagliba tang ahum dagi pangthok haugadoriba yausang ki aseng mamasak ngaktuna thamina se kumai asigi mingda makhal mathel kaya hapchinjuna Inkalaklibana hasing amadi mahairoi sing manghananba manba machat sing yariba makai khangminase haujigasi mahairoi singi khongchatta yamna maru oiba class 10 amadi class 12 ki exam sing pangtoklibani mahairoi singi pukning wakhala amadi hakchang yauna khunai asida piba yaba awaba chaitheng amadi safu sing yariba makai asanba miteng amagi lambi yengduna khong thangminaga chumgani harau kumhai lakpa khuding thauramgi asengba masaktagi nathairaga Ithak irang da chatnaduna mayai kaba drug sizinaduna nahasingi punsi kaya lamakhang da mangli kaya amana drug ki ipakta laichuba amadi sikhiba su yaudaba nate cherola sinamakata na hai nubidangi matamda yausangi thabal chongba pangthokliba mafam amadi laikai yauna akoibada mayai kaba drugs amadi khunaida sokpa yaba nisagi potlam sing yolamba sing club maira paibi organization amadi nupi aikhoi khudingmak na thingba matam oire amaromda
Thabal chongbaki masak mawongda ahongba kaya urakpagi mathakta kumhai asigi mingda hotel amadi resort ta isai yaungna lamdam asiga chunadaba mawongda DJ na chingba pangthokpa asina yawsangi masak thugairakli Nupi macha amadi nupa macha dagi hauraga miyoi kaya sana yunai bayauna mayai kaba drugs amadi atai nisagi polam sing chaba hengalakpagi chatnabi ama lakli masipum namak chumthok minaduna lamdam asi masa mau faba tinjang kaijang daba khunai ama ohelase yausang kumai asi nat kimingda makha samthaduna bosem amadi kosem naloba exam da saruk yariba mahoiroi singda akaiba pigumsi haina cherol sina makhatari Oiname sigi manung chanba irengbam khulda malem gi thakta sanaroi kaya thoglakpada mateng oinanaba pandamda ACSC gi MLA irengbam nalinina mahaki MLA local area development fund gi senfamna irengbam mapal kangjaipungda nauna saba VIP amasung spectators gallery amangasi sangaduna miyamda khusinakre thoramaduda MLA irengbam nalinina fongdorakibada irengbam mapal kangjaibung asidagi haukiba sanaroi kaya national amadi international gi thak yauna sanaba ngamkhre makoina warakkiba kaya ningsingduna amadi haurakliba sanaroi singi khallaga kangjaibung asi hena fagatnanaba VIP amadi spectators gallery asi semgatpani sanabung asi mapung fana semgatpa haiba asi MLA khaktana ngamgadaba nate laikai gi yaitong khamdongba amadi miyam gi matenga loinana thamba chumna Loinana matam ga chunaba sanabung ama oinana ba hotnaminasi haiki tharonggi saruk ama oina nupi macha singgi oiba football gi friendly match ama su sanaki ngasi asi irengwam mapal kangteipung asida sana khotnabagi lamda puning changna changsanjaraiba aigi isaisu hunamaki damak VIP stand and spectators gallery asi kusinajari asigumba lapak asi aikoi mirai roisi MLA oire haidana MLA khatana lapak asi semjanba sajanba semkatpa ngambanate ikhungang asida lairiba aitong khamdong mayamna ngasigi dama wabirakpa honabirakpa adugi tunginjaba oina ngasi asi asigumba lapak asi sumai tawdana uba phangjabani Hozik paugi mark thana 10 break amatang lominase SKTV na local operator singidamak nungairaba pau puduna lakshari high speed internet IPTV OTT yauna atai khudong saba kya piripa SKTV gi saruk ama oibiu franchise ki khuthangda mapangal kalaba connection facility leijare local cable operator ama oiduna niyamda news amasung entertainment program sing yahonbiu SKTV gi technology amasung magul leiraba service asida adumsi yawiu Akupa Marol Gidamak, mobile number 7005-259-437, Natraga 8974-209-157 da call Tobiratuna Kangbi Bayagani. Break Matung Damugana Taram Nokchari Makataba Pau Pizari. Moirangi sigi manungda leiba hana electricity colony haina khangnaba mafamda G+1 ke oigadaba working women's hostel amanauna sanana bagidamag ngasi ACS ge MLA thongam santina laison tison gi thoram sing pangthoktuna urep uyung tamkhre mamang chahi gi September gi tang 18 da India gi Prime Minister Narendra Modi na state asigi tongan ba mafamda working women's hostel mapan nauna sanana bagidamag foundation stone yunglam laba matungda khongthang asi paikhalapani thoramaduda MLA santina fungdokhibada mafam asida working women's hostel ama thamba haibasi afaba khongthangni hairiba hostel asi tha taruk fawgi manungda loisinduna Prime Minister Narendra Modi na pamjori badu thabakta onthoknana ba honaminasi loinana miyamna su hostel asidagi kanaba mapung fana losi haina magna makhatana phungdokhi Masigi working women hostel se loisidana bi adu paddabamda hoi ganti sogi satnabi batuna tawjawa ya tawjawadi ana ina thajai sigi working women hostel je Bharat ki Prime Minister Honorable Narendra Modi ji na foundation tawjibani na yam thuna tawdraga di bisi nungai roi tawdi na contractor si dai thajo thamjani mase within the 6 months sangabada ngamagana 4 months ta loisidana bagi Padamabudi koi tauri, mado koi budo tanjina soidana, madu sadbira ngambaya na ikanjay.
Iraicha Singbu mi amagum khanba ngamdaba luchingba saba mehut sing para tambirasi haina lakadoriba Assembly Mikhalda thangwaiban esida Mikhal thengnanaba thorang tawriba yengkhom sanjipna phongdorakli Development Organization thangmaiban sinduna nongmagi oiba political conference amanga si thangmaiban polem leikai da leiba yengkhom sanjip ki yumda pangthokre thoramaduda wangangladuna yengkhom sanjipna phongdokhibada thangmaiban AC gi Thangmaiban ACSC chahi tara manga matam sangna tumduna leirure aikhoi kayam kuina tumduna leikhigani luchingba kharana mi amagi cheng kg manga piraga khomlakpa vote ki langda thuragumse mama oibi singi phiji gi mani asi macha singni ngasidi macha oiriba sing asi ngauchatna duna hingli masi mama oibi singna pamlamgadra haibasi achobu wahang amani Manipur amadi Thangmaiban AC da mahi masin ningthina haidaba naha kaya kangawna duna hingli leibag asibu amadi AC asibu semdokna na bahaiduna Naha ama oina service tagi voluntary retirement lauthoktuna anauba chakhatpa thangmaiban amagidamak karigumba masak thokpa kharadi paikhatlamge haiduna Mikhal thengnana ba thorang tawbani masida miyamna sumateng pangbiu haike Laiba ama mutkani laiba ama mangani laiba ama si puntoi toirani laiba ama si loirani haiba kanamta na haiba ngamo karam kanda laiba si mutkani karam kanda laiba si kangkong chaini karam kanda laiba si loini haiba se sida tipi ni mayamna numit lepang mo haiba ngamo haiba kanamta adu sumchoi choidana mutkadaba sumchoi choidana mangadaba sumchoi choidana laiba si pungchai kangkong chai gadaba se karam kanda no hai kanda ngasai laiba tubu lusinni na tholiba miltuna athong chadraba laiba tubu lusinni na tholiba leader duna moral yautraba lamchat kamaba aduga leibak tu lichinni na tholi ba ko mil akoi ki leader duna masagi responsibility masagi duty masak khana tragedy leibak to sumchoi joidana mudnani habese adum khangiro adum ngasidi aina appeal to janing bada gi resa sing janing badi akoi ngasi mikap thosi akoi ngasi amat toina leminarsi akoi ngasi amat toina lawinarsi kari gi damakta akoi tung yangang si damta akoi ki tungi fisher ki damta akoi ki tungi lamda mama ki damta apaba manga leba lamda mama ki damta akoi pun namtang lemin narasi hai jabane Bamon Kampuda Laiba Pureiromba Youth Club PYC gi kuntra tarit suba Foundation Day ga mari leinana Madeline Foundation na sponsor tawraga chatharakpa ahanba PYC Cup 9A side under 14 amadi under 11 35 kg open football tournament ngasi loisinkre PYC gi founder secretary Thiam Siam Kumar bu ningsingba oina pangthokpa tournament loisinbigi thoramadudha lamlai AC gi MLA Khongban Tabam Ibomcha Khetrigau AC gi hanagi MLA na hakpam Indrajit amadi Madeline Foundation gi founder Dr Pibarel Maitei na chingba miyoi kayana sarukya ke thoramadudha MLA KH Ibomcha na hai sana khotnabagi ihau kankat hanbana naha singbu masamahu fahan bakhak natana thaksi khasi leihanbadasu chauna mateng pangli sanaroi masing yamna semgatuna thaksi khasi khangba naha sing thoraklabadi lamdamasi mahausagi fibamda hanjil hanbangamgani haina mahakna phongdokhi Oi society sida thaksi khasi mangthar ko se masi yamna pungning nungnaningai ni khoigi mohsa khoigi jati khoigi meitei haibise khoigi thaksi khasi ahal laman masak khangba madugi damukta atopa jati singna bevhar tongnaram mimne adu ngasigi oirei society sida di madugi mathang manau thaksi khasi mayamdu yamthina kaidhara abraibe gi thamjani aduna thaksi khasi leitaba koi jati imta prithivida chaukhatpa mangjin thaba dumba jati ulbangamoi mathau masak khangba adagi magi ahal laman chakadaba thaksi khasi discipline leiba matam manghandaba khonaba kanba khangba kanba adugumba jati singdu ngakto erongone ba chaukhali singsi maramaduna akoi sport koi yokhasi sporting movement kalhansi Imphal is Apunba Football Club IEAFC na sinduna Mars ki tang kun mapan April gi ahum amadi April gi mangada gi hogadoriba Yumsarol Super Division Football League Senior Division amadi Junior Division Football League 2026 ta saru gyaning ba Imphal is district ki manung da leiriba club organization sing na thas gi tara faw gi manung da form pisin biu haina
IEAFC की सेक्रेटरी एल रोपे न फोंदोरकले ngasi lamlong thongkhong da leba artificial turf ground da pangthokiba paumi singa unaba amada secretary rope na hai Imphal is district ki manung da leiba football sanaroi sing yauna referee amadi coach sing asi kumja eng singani ga kunni thoi de gi hoduna ngasi fawba Imphal is district ki oiba league natraga football tournament pangthoktana leikibana sanaroi referee amadi coach sing masana asidagi nongmunong bagi potha kiba kaya asi kharadang oirabasu kanba ngamna bagi pandam da football tournament sing asi sinbane football tournament sing asi gi form pisin bagi na tha sigi tara faubani hairi loinana Kanglipak Students Association KSA na sinduna Mars ahum dagi pangtokadoriba Taramarirak Suba Inter District Kanglipak Football Trophy Under 17 Boys 2026 ta Imphal East District ki oina sarugi agadaba sanaroi singi uniform su ngasi yenthoki Apunba Football Club Haiba Group Amara Semjatuna Lagliba Tang Mars ki Tang Kuma 2026 tagi Super Division Tournament ma Imphal East pangthok jagani aduga lagliba April ki Tang ahum 2026 tagina Senior Division ki tournament ma pangthok jagani lagliba April ki Tang manga duna Junior Division ki tournament ma haibi tournament ahum thona Super adigi Senior Junior haiba tournament ahum si pangthok jagani asigulaba tournament sida apogi Imphal East lebiriba club singna sawi abina basu apogi maike digi norukari Haukiba January kuntra dagi February fawbada Maharashtra gi Sainagar da pangthukiba Senior Men's National Langari Championship da bronze medal lawrakraba Manipur gi sanaroi sing taramna okpagi thoram amanga sei Thawal da pangthokre Manipur State Langari Association sinduna Thawal athokpam da leiba District Congress Committee gi hold da pangthokpa thoram aduda National Langari Championship da bronze medal lawrakraba Manipur gi sanaroi tarani thoi amasung Manipur team gi coach amasung manager da certificate amadi achamba khudol piduna ikai khumnaba utki Thoram Gumari Lainana Wangang Laduna Manipur State Langari Association ki President Yumnam Basanta na Fongdokibada Hadak Maharashtra da Pangthokiba National Langari Championship aduda Manipur gi oina team mari Thagadabani adubu state asigi hauji oiriba awabi film asida team masing suna thaba ngamkhide state asigi mahut sinduna chatkiba nupagi senior team na bronze medal lorokpa simak yamna pungning thawatningai oi matung tarakpadadi national championship da team masing suna thaduna hena afaba team oirakna ba honaminasi haiki Manipur State Badminton Association sinduna thasigi kuntaruktagi hoduna DM University campus ta leiba MSBA Indoor Stadium da chatharakiba humfuguni pansuba State Masters Veteran Badminton Championship 2026 ngarang loisinkhre Championship asida chahi kuntra manga mathaki singles ki winner ke Ravi Shankar na oikhre Manipur gi tongan tongan ba district mapandagi lakpa veteran sanaroi marfutara rom henbana sarugya duna pangthoke ba championship loisin bagi thoramadуда Manipur gi deputy chief minister Losi Dikho MSBA gi president Luinana Thongju AC gi MLA TS Bishwajit Taruk Suba Manipur Rifles ki commandant officer KSS Ravi Kumar JN Manipur Dance Academy ki Director P. Vilasamati Fisheries Department ki Director T. Fulen Sarugyaduna Makok Mathang Takraba Sanaroi Singh the prize kusinaduna puning thawat kray. Thoramadu Deputy CM Losi Dikon Haikibada Sana Kona Banalam the Masida Ladiba Kanglup Kuding Magnu Si Chana na Tangdu Laitana Amat the Oibigi Maike the Purakpangam Manipur Sports Punung Siba Migi Masing Yam the Labana Lamdam Asida Masak Naiba Sanaroi Singh Masing Tingam than a Labor Sungam Libane State Master Veteran Badminton Championship asida chahi nifu mathak ki single star KSI Devjit chahi nifu manga mathak ki single star L Ramesh chahi yankai mathak kidana W Amusana chahi yankai manga mathak kidana Henny Lunina mathang sina winner gi title lobangam ke Loinana chahi kuntra manga mathak ki double star H Kishan amadi H Ningthau S Ningthau Jau anigi Jurana winner title lobangam kibane They have so much of sports association and clubs, and they want to go. But you know, last few years back, I spoke this in the assembly. These sports associations, the sports lovers, national program relays that is taken up. Taken up to somebody big issue. Masa di Manaraga, we take up this sports. And we never complain. We never put up but the project by sports association. Never see things of Manipur. In spite of having so much of organizations. Who's right about one to the other. This is the beauty.
Indian Bodybuilding and Fitness Federation IBBFF nasinduna Maharashtra gi Pune da thasigi kunnipan gi kuntra fauba humfutaruk suba senior national humfumdoi suba junior national humfuga humdoi suba masters and the physically challenged men and the women's bodybuilding championship 2026 pangthok lagani hairiba championship asigi damag Manipur team saruk gyananaba Indian Bodybuilding and Fitness Federation Manipur unit IBBFF MU nasinduna thasigi taramanga da Imphal West ki Ningomam da leiba AI Idu Village School da nungtil gi pung ama tabada trial selection pangthokadori haina IBBFF MU gi publicity secretary Oinam Prem Kumar na thadorak pachirolamana hairi Hausaga mo status sidanga sigi oikiba inga sagi pau pisari ICAR Regional Center Lamphel Party ki fangba report ki matung inna ngasi state asida khwaidagi sabgi chang asi Celsius degree 13 oikhi loinana khwaidagi ingbagi changna Celsius degree 8.9 mangani nungsite yawbai sing manel gi changna ayukta chada marfutara humdoi amasung nungthildana chada 13 oikhi loiselakpada maroiba pausing amuka hana pizari Israel amasung United States na ngarang Iran da chatharakiba air strike ta Iran gi supreme leader Ayatollah Ali Khamenei laikidre hairi amasung state asida mayai kabani sagi potlam kaya lalun itik tawriba mafam sing lengak na red zone oina law thokadabani haina Kabu Union Manipur na taksilaki Matanga sida bulletin solution jare Manipur miyam gi punsida khwaidagi hena maroiba state asigi lebaga sige amadi malem gi e pau singi damak SKTV news pu mityeng taduna lebiu pumnamuk pomukana khurumjari